Egaari egi nayo ka yaaba ey'okumaraho sente zangye. Hoona shi orugyegyere reka nintamu rurikurugamu. Noshusha oti hati rwakwata. Enjara yo ka ni nk'ey'okumpeza. Biseze embuzi ezi orasiza oti bazikoma Naabyama naabyama omukazi yaaza omu nju yaaba ogwo kunkirigiita okunkirigiita okunkirigiita nigwo gwayiiremu embuzi ziri aha tizikwenda kukomwa haayihamu ogwo kunkirigiita nkirigiita nkirigiita Iwe mukyara mukyara hoona ku tubyama reeta akatebe oshutame. Obu twakora ogw'okubyama reeta akatebe nyowe nshutame aheeru nyowe nigwo nfeera omu nju. Ogume osimbe amaju waaba nompa akatebe naiwe. Nyowe nkakweta okuguma nonkirigiita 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 twaba tubyami. Ndakukiza ekyokunywa nyowe nyine enjara. Nasia! Guma osimbe amaju. Yes. Ah. Ah. Bisitu murabusya iwe na kahara kaawe omwaza omuzi mukeekora ogwo kwekuurirakuurira arabusya nyowe nyine enjara. Hati twandeetera shukaari yonka bisi ogwo omukazi aryata nawe hati wareeta shukaari ngu mbanze nginyuunye bisi akaana akanoma niko kanyuunya shukaari yoona keeba eizwire. Guma osimbe amaju naiwe shutama. Iwe omukyara tikiteeka busera bubonire naiwe. Kare oku oteeka obusera kuswire Abantu boona aba kyaro bakaba benda ngu banywa. Kashi mwami, nomanya nari mba niinyenda ntuure nk'oku omu tawuni. Masweko, masweko mawe. Osiiba ota shi Mashweko? Haza nsiibire gye. Masweko, isi nomanya? Oriyo? Aye, okabura. Ndiyo. Kwonka noomanya ku twarugire muno omu buruuru, Ah. ah, ekintu okakitereeza. Mbwenu ngiire oku naatandikaho kampani y'okworora kworora obume. Aha. Mbwenu nibyo ndumu hati ni- nigyenda n'akagaari nza kuronda omwata. Noogira noosiiba nooronda omwata nooronda Omwata ahaiguru mazima. Kwonka sitaija okaronda abakozi. Maswego wasanga wasanga baabandeta ekyokunywa. Eh. Mukyara guma waguma hariyo abantu bakuru guma sitama aho ahansi. Hapana oyu mukazi taine nshonga Sitama. Itwe naatakuramu kizibu zima. Tukure mutaine na micwe yakuba naramusia. Mukwate gye reka reka. Tagara kumukwata munonga. Ah, mazima nimukwata gye bunde. Ogire ngu eshana omutwekire. Maswe kata omanyire obukambwe. Orwo omutwekire Ijo sitama nyabo. Orugamu ninga omwana we Ninza kufuteyo kugya emicwe mibi. Ga mukazi ni Yirira. Ga omukazi bambika aine n'ekibero kirungi mazi. Wabara abakazi butuswera. Leta omusana nenda kunywa tena n'omugyenyi tomanya. Abakazi ekyokunywa? Eh. Ah, pana nyowe tinkwenda kunywa amazima nyigusa. Eh. Naruga oku weena nanywa weena nyigutiire kimwe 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 kimwe. Kwonka amasweko toine emicwe mibi ahu gitanga ahu noyanga kunywa. Nyowe? Haza tinkwanga kunywa, kwonka kandi nyigusi naanarwa okuwena. Mbwenu shi wareeba omuntu wanywa nk'ejaaga nk'ishatu nooba otaakazana? Kwonka Ngu okaziine mazima nooba ogyerizeho. Ejaaga ishatu noozimaramu? Ishatu? Mbwenu shi obumwe naanye mukiro egyo kare nkira kunywa ina, itaano, kwonka kandi naanimpingu naanintambura sipiidi sipiidi naanye nteeka nyweho ishatu z'okuba zinkwatsireho omunda. Mbwenu oyigusi? Nyigusi mazima. Kwonka naiwe waanoonywa kakye. Wanoonyoka kakye naanye omanya ngu wanyoanye. Tinyine nshonga mazima. Naanye akasya nibwo baaba bakandeetera flask eri ayijwire. Mazima. Wanoonyoka kakye. Ai bambe. Mashweka otonywa? Nyowe? Nywa. Ah tinyine nshonga. Bakureetera ekikopo onywe. Ah ekikopo kireke buzima. Kireke tinyine nshonga. Ah mashweka nonkora kubi. Tinyine rwari mazima mbwenu ndigye. Iwe. Mbwenu mwana we. Tubaire tugiire okwo omu bugyenyi bwa Kagawa, hati ku tubaire ku tuhikireyo, mbwenu ekiri kintangiize ki? Kandi imani y'okukurira ebintu. Tuzayo, tugumayo, turugayo. Hati ku mba nintaaha, hagabwa hariho ogwo omushaija owa ife yangye. Hati hagabwa hariho omushaija abaire aine egaari ariyo naahingura. Hati kagabwa ariyo naahingura. Niwe yaagaba egyo egaari? Abaire ari ondiijo ari mbwenu ari omu by'okuhingura mbwenu. Nk'oku omuntu yaakuba naahindura hati ka agira ati, areeba bashutami omu mbuga. Ogwo omushaija ife yangye arashutama omu mbuga. Kandi agira obukambwe. Bakabwa bari aha ky'okunywa. Abaine ekikopo ekikopo nk'eki kibe kiri aha rekore. Kibe kiri nk'aha. Kibe kiri nk'eki? Nk'eki kiri nk'aha. Hati omushaija, mbwenu omushaija oriya, furasika eri nk'aha na shukaari mbwenu nk'oku mwabitaho muti. Nk'oku mwabitaho. Mukyara yirira aha, mukyara yirira. Hati noomanya, noomanya akashuba ekyana kito. Mwana kirara nkinkirigita nkinkirigita paka busesire. Hati wasanga nibwo nanaruga omu kitanda. Kandi nangwa eki nareeba namukwataho kugira kumuramusaho beitu kwonka kandi nareeba enshonga ze enyima atari kubi. Maseko oine orugezigezi. Mbwenu mbwenu reka Reka ngambire manya emboozi yangye etakahwire reka kuncwa ekirimi. Hati omushaija aija ahikaho manya ashanga ashanga bashutami. Kuku nabashanga aha mbwenu. Hati ku ahika aho ashutama, ngu toora ekyokunywa ati apaana, ngu toora ekyokurya ati nyowe naariire, ngu toora eki ngu aa ngu manya manya ngu manya ayanga. Hati Reero okora ota? Ku aheza ayemerera abe aine ekikopo nk'eki, oijuke nyine eka ashutami aho, hati akwata ekikopo nk'eki akikwata nk'eki. N'omukazi we ashutami ahansi nk'ogu? Omukazi we yaaba ari nk'aho. Nk'ogu nk'oku ashutami aho. We nangwa hariho akantu kari nk'akakye kashutami nk'aho. Hati omushaija akwata ekikopo nk'eki, ky'oriya wenyine kirimu obushera. Akwata omushaija bashutami, abukwata abunywa. Ku abunywa, oriya mushaija ow'aha ka wenyine nyine eka amureeba kubi, amureeba kubi ahinduka ayereebesa aha rubaju agira ati areeba aha rubaju. Agira ati, Omushaija oriya kumanya ngu abaire ari hanu, agaruka agaruka bunywa. Byabuuza, omushaija ogu kweri naayenda ki Mukama? Mbwenu biguma bitushobeire. Omushaija nawe oriya wenyine nyine eka ayekwata aha munwa, abumbatira enyindo, areebire okutangaara. Omushaija kwenda kumworeka ngu we tigarimu, agaruka bwakiira bunywa. Mbwenu omushaija oriya abaire ari omwinazi, omushaija oriya abaire ari omwinazi abaire ari eihano. Abunywa, ku aheza n'okubunywa akongoota n'ekikopo ahansi ogu arenda kukwatiramu, ateerateera n'ekikopo ahansi, agaruka bwa mbwenu bashaija mwe, agaruka abunywa. Nyine kareebera nk'okutangaara, areeba mbwenu abumariramu kimwe. Nyine eka wenyine weena agira ekiniga ayagura omu maisho abaire aine nawe abaire yaguze akakufiiri kari nk'aka akaawe akarangisa enyima byanga ayekwata aha maisho byanga omushaija akamanya ngu abaire ari aha naryo arikujogana agaruka akwata n'ekikopo akimuteerateerera aha kuju mbwenu mbwenu omushaija oriya abaire na mbwenu omushaija obaire abaire aine amahe mbwenu omushaija akamanya ngu n'eihano agaruka akwata ekikopo akimuteereraho omurundi gwa kabiri agumizamu anywa. Kwonka abasaaka nibazogana. Mbwenu abashaija n'eihano twine abashaija barikujogana omu kyaro eki n'eihano. Era akasaani ku bakamureetera koona yaakanywa. Bwona bunywire. Na shukaari yonka omushaija na shukaari yonka ogu nyine eka wenyine, shukaari yonka ei abaire aine tagikwata akagimwihaho. Mbwenu abashaija n'eihano. Era aginywa naamureeba. Mbwenu mwana, mbwenu aka kanyunya kaaza shukaari tenuzire kagaruka kagaruka aha bushera. Kwonka ogwo omushaija aba atari mukambwe. Manya kabe naza kureta nk'omukono nyine ka wenyine yaza kureta nk'omukono oriya aguma namurya atuborekire. Atuborekire tushutama gye nawe ate emikono bogiriize nk'oku. Era amureka? Amureka. Ate emikono bogiriize nk'oku. Atereka n'okundeeba reeba reeba nka kuriya ow'omukazi waawe. Mbwenu ba Era era omushaija anga kumureeba? Omushaija aguma naareeba nka kuriya ow'omukazi weeye nka kuri. Mbwenu omushaija oriya abaire ari hano waana mwe. Nawe abe naayiragura? Omushaija abaire ari hano oriya mbwenu kaaherize kaaherize kubunywa yaahinduka yaateekaho ekikopo ahansi yaaranga omu kikopo bwahwamu. Mbwenu abashaija yaafundura furasika ya nyineeka oijuke. Eri nyineeka yaamureka. Yaafundura furasika nyineeka we yaaguma ayekwatsire gye ahunami yaayafundura furasika yaareebamu kuri haine oburimu. Hati ka areebiremu yaashanga bwaba bwahwiremu agira ati ayebuzabuza yaagaruka agifundikira. Obwe ningira abe naayenda obundi agifundikira ku yaaza kugifundikira ayebuzabuza akwata ekufiri aine ekikufiri kiri nk'eki nk'eki. Eti Agira yamuteera. ati agijwara, ku aheza kukijwara aimuka. Weena aigusi. Eri nyine ekamureka. Nyine ekamureka aimuka aigusi weena. Ayegyenda akwata omuhanda agyenda. Mbwenu mwana mbwenu life. Ah, abantu ka nibazogana. Life. Mbwenu mwana omushaija nikwo nikwo akozire atyo. Omushaija nikwo. Omushaija n'eihano. Baayi. Yaimuka yaagyenda yaakwata egaari yabaire agijiine. Egaari yeye yaagitemba. Life. Wangi. Haza mugumeho. Eh, bambe masweko. Mazima mutarufa. Ego. Tiwaguma sitamira ositamira ekisa kyaza kyanyura obusaba bwasi iwaguma ositami asukwatu. Okay, ogu ni Mr. Life Kabaka Comedian Super Western Uganda yongye kukunda Mr. Life Kabaka na eh? Naye musiima Ashweko noomanya ngu mazima buriizooba itwe tukuba nitubareetera comedy nungi ahari Nkore Media buri shaaha ibiri. Tuba nitubaheereza comedy abareebi baitu abari omu Uganda, abari okwo aheeru. Tuba nitwenda ngu kwenda ngu noreeba abantu boona hati bakarwara stress. Bakarwara stress. Hati nituba nitugyezaho kubaihamu ekyo ekirwara eki barwaire kugira ngu abantu boona mazima bagume bari abantu Nomanya batereire. Amasweko ekyareta naye nangu nkurabye kunu omu kishaka kugira ngu iwe nokwatagana ebintu eby'ekishaka noreeba nobaasa omu kishaka eh? Nabwo nyowe hati abantu boona baaheza kucwa akasamba ngu niinye ndikumanya ebya culture. Ebya culture. Kwonka noba wakimanyire omu nsi yoona nangwa omu Western niyo okusinga obubi. Oba wakyemanyire obu. Obubi. Haza mwongyere kwagira Mister Life Kabaka Comedian Super Western Uganda na MC Masweko. Watwenda aha mbaga yaawe, watwenda waaba nookora birthday, n'obu orikuba oine omwishiki waawe omushemereirwe mwaba mwatandika kubyama, kugira eki mwamwenda tukore. Obwa MC nitubukora, buri kimwe kyona tukora embaga. Bareke kukuteeka hare embaga ez'okushwera, ez'okuhingira, ez'okugaitwa, ez'okuteebwaho, embaga eza birthday party, buri mbaga yoona nituba nitwija aha mukoro gwawe, tukwata microphone ogwo omushaija twongyera kugambira embaga yaawe kwiha obu yaatandika. Manya hati nootandika otandika. Enamba erizira musa enamba wayenda kufuna MC Mister Life Kabaka or MC Maswera. Shoma enamba. Enamba ni 070 23 10 78 1. Ninga shi teera eya 078 7 9 96 83 ninga shi egyo ku orashanga etariho teera Airtel eya 0754 229 00 1. Oza kuba nokitunga ori ahari Nkore Media. Aha. Ba MC Ba MC. abakusingayo. Okay.